ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯚꯤꯌꯨꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯣꯊꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ 19 ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯇꯟꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯕꯨ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯃꯤꯛ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯂꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯇꯟꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯟꯕ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯡꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯇꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ, ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯊꯝꯕꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯃꯐꯤꯗꯨ ꯁꯨꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯐꯧꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯇꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯟꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯤꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕꯤꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ, ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯀꯇꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯇꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯇꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯇꯩꯕ ꯇꯟꯕꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯔꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ, ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯖꯒꯦ, ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ, ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯟꯊꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯜꯂꯛꯎ, ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯊꯛꯇ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯤꯀꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯃꯩꯗ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯄꯥ, ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯟꯖꯔꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯇꯤꯀꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯤꯡꯖꯍꯧꯒꯦ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯗꯒꯤ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥ ꯀꯇꯟꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯇꯟꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯟꯕꯤꯗꯨ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕ ꯌꯣꯛ ꯊꯥꯛꯂꯛꯄꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯕ ꯅꯪꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯇꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯪꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯇꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯩ ꯂꯩꯗꯨ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯗꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯇꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯂꯥꯏꯈꯟ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯄꯠ ꯇꯠꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯔꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒꯦ? ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯕꯤꯔꯒꯦ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤꯗꯨꯝ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯈꯔ
yengduna su nomba tawdrabadi mawong ama charaklaroi aduna karino kharadi thabak sunanaba honaba phai haiki mamagi wadu tabada lairaba chaubana harai ima kari suwarunu nasa aise aikhoigi lebak asigi ningthaugi amata pokchabi masai bema tampa sana asigi nupa oigedoribani madi mapa ningthogi maut sinduna mana wayen sangit mako oiribani mana wayen bada ningthauna amuk wayen dare ningthauna wayen badi mana amuk wayen bangami ima asigumba lausing leibi amasung awara pa laitrabi ibe mase imagi namo oigedoribani soidrabani karisu waruraganu wa asi khoyum laifau oina hairakpa taraduna imada pau asi tamlibani masagi wadu tabada mamana ibungo natik na pa oide asigumba wado amuk hanna haiganu nachinnarai henganu ningthogi mana kongdi phalangda theli haiba wa lei karigumba takhiba thoklabadi ima isa aikoi ani awa phamda tagani ningthogi kaisum sangda leigani hai deko asumna masabu paumeli mamagi wadu tabada ima asibo ina haige haina haibanate laina hairakpani asum hairamlaga lairaba saubadu tawpham khangdraduna mayumdik thoroktuna lamhang amada lagle lamhang adudagi khara chalaga upal amagi makhongda ngayak phamduna pothare asumna phamningeda mahaka yamna luna tinaba maruba mana suhi kharadang yoluge haiduna suhi sapu ama kokthakta puraduna lai nipa sidi yamna sunombada kanba maramna ina khulli ina khunbagi matik mahak likpagi wafamdi kari amuk hairugani kakcheng na chini saki phawbada tanaduna masindagi munba miyoini mahak lakpa ubada lairaba chaubana hai itaw nang kadaida chalibano suhi jonbani paduna hai itaw ai suhi joluge haiduna chatlibani chaubana adudi itawgi suhi chapu asi jolagadi sel kaya di mahusana pangba ngamkibage suhi jonbana itaw laibak phaba numi thoglurabadi lupa yankhaimuk yauba ngami chaubana adudi itaw nangdi sel yamna phangkhraponi na phare nangna madu pubada wabado ai warage aingonda sen kharatangdi khaibiyo ai lairaman kibana sufam nompham khangdare wadu tabada suhi jonbana phai itaw suhi chapu che pubiro horen suhi asi jolaga phanglakpa sel adudagi aina ngamjaba lupa manga tang oirabasu khairage haire chaubana phare adudi hairamlaga suhi chapu adu makokta thongalaga makhoi ani tungta mangta kaithen jaunaba asum lakpada chaubana wakhan tawi haujikpudi aise lairaba haiba mi am oiri matam khara leiragadi aihak ningthogi macha ibe magi mapuroiba oiduna nungai jai phaba haibadu oigadoribani matamduda mi khudingmana tangang haina ibu ikai khumnagadori sana matai oiba matamda konung kabada sodna sagol ama tongduna kagani adudi sagon khurji adu khut oina pairaga khut jena sagol sajai adu pairaga sagol adugi matakta khongget asi sat hek haigadkadabani asumna khaladuna makut anido amana khurji amana sajai aduga makhong jet ado sagon matakta haigatpagi mawongda sat hek tawbada makokta puriba suhi chapu adu makoktagi nantaduna leibakta pop launa tare chapu adu kaiduna suhi adu pumchai chaire madu ubada suhi mapu aduna his imai pe ma aidi mangjeredana karam tawni asibu hairamaga makok pairaga phamthakre lairaba chawbuna itaw karam tawgani hauji nungsa thina hanglaki lairabaduna itaw masi aisu mapam khanghaudre nang aigi laibak thiba khongpham haibu thogle suhima puna itaw aigi de masi mangma ngamloi itaw na singba tai lairabana itaw ai haujik kari tawgani masi singnana ba aigi de karigumba pot ama phawbo leiba natti leiragabu aina nangi na pot asi pubu yauge haigadro haujik tawgadaba haibabu aibu wayan changda puraga piba yaba chairak pengadaba mangaire ai karisu tawningai leite haina asumna haire wadu tabada suhima puna phare adudi itaw wayan chang tana chalasi angamba singda wayalalasi haiduna makhoi ani ningthogi konung tamna tungthamangta langminare khara chalaga nipa amagi phajakraba sagol ama nanthoktuna chenkibatu tanaraki sagon tanariba aduna makhoi ani lakpa ubada ho amukta thatpiyu itaw amukta thatpiyu haina laurapa khonjen tabada lairabaduna tempak leitum ama tap khullaga kok hek langbada tempak aduna sagongi mamita pale sagol adugi mamita du phan hek chongthoktuna mamitagi i wa hek senthare
sagol adu makok ngauduna bom hek ture sagol mapu aduna his mangena karam tawgani hauji aidi chumna taki sagol asi khara thatpiu haijabani aduga tengpak leitumna thabiriba karigino haujikti aigi maman yamlapa sagol asi mamit thugaibire mamit tangle yonbusu silaroi adugi sumathakta aigi sagol asi di lamjena mapa leitaba maming chachariba maman chu yamlapa sagoni mase singdaba yaroi haiduna lairabadu phare suhi yonba aduna su maru aigi su suhi sapu pubigani haiduna pubiraga sapu adu thugaiduna madugidamuk wayan changda puribani haiki lairabaduna aina sagol asigi mamit thugaige haiduna thugaiba natte adomna thatpiu haibaduda tempak leitum amana thabada mapa sarubadagi mamita pankibasi soikibani aidi masi singnanaba sen karigumba ama phawba leijade aibu piba yaba serak pibi ningba pibiro wafam asi ai isana yarabani suhi yonbaga sagon mapuga ngayak khanaraba matungda kanadre masi wayan changda puraga matik chaba serak pibana faragani haina lepnaraduna makoi anina lairabani padugi makut nama nama paraduna konung tamna lagle asum lakpada lambida lairabasina wakhan khalai khanba makai khallaga khanpam tawpham khanglatraduna makoi anigi makutagi nanthokraga aista sijakrake khankre aduna khulak talak jengduna nipa anigi makut sat hek nanthokiduna nungchitki mamang thana chenkre nipa ani dusu tungda kanna tanaraki lairabaduna asum chelakpana turel ama thengnare mahak turel aduda chongtharaga sirage khalladuna makokna jungna yam launa chongthakre matamaduda nga phaduna punsi lenjaba nipa al amaga macha nipa amaga makoi anina ising manungda iruptuna nga pharingai matamda thoklure lairabaduna hek chongtharakpada mapa saraduna ahal adugi na kathangda makok aduna jungna taraktuna phujilakpana hanuba adu ising manungda khudak aduda sirage haina isingda chongtharakpa lairabadi siyaudare nga phariba masanipa aduna mapa hatliba lairabadubu phare mahak mi hatpa mini haiduna konung tana chatlasi haiduna pullaga purakle asumna purakpada lambida suhi mapuga sagon mapuga aniga su thengnare makoi ahumna lairababu purakle asumna purakpada lambida suhi mapuga sagon mapuga aniga su thengnare makoi ahumna lairababu purakle konung yaurabada ningthaugi mafamda wakalle makoi ahumna mathang nanai suhi sapu thugaibire hangale mathang amana nanai aigi sagon maman yamlaba amagi mamit thugaibiduna mamit tangan bire atopa nipa amaduna mu nanai aigi ipa hatpa mini asumna ningthaudu wakalle wa sing asi tabada ningthauna hairei hai nipa naming kari kawi lairabana nanai aigi imingdi ahumbu sujai asengba imingdi chawba kawi laikai nanaibu lairaba chawba haina kawi aduga imana de aibu nungsiduna thawai jaw haina kawi ningthauna adudi nipa ahum asina ningthau aingonda wakaliba si chumbra lairabana iningthau hairiba singasi achumbani adubu thokiba thodok pumba aina tawge haiduna tawkiba amata natte pumnamak soikiba ngaktani makoi naibu singu hai aina singba ngambagi pangal leijade maramdi lairabana haujik chaningai phawba leijadaba nanaini suhi sapu pubada aina wakal ama khanna chatpada nanthaduna suhi sapudu kaikibani aduga sagol adusu chelakpada thatpiu hairakpadagi tempak leitum amana langbada tharubadagi soikibani pumnamagase khangba ngamdaduna makoi anigi makhutagi nantholaga isingda sijarage chungtharubada isingda irup lamba ahal adugi mapa thoure matamaduda aigi kokna jaisinduna ahal adu sikibani nanayena halage haiduna haluba nachade nanaibu pibi bajaba serak adu sana nongdam tambiu haiduna khurumle ningthauna ngaihak wakhan tawi sagon mapu suhi mapu amasung nga phabagi masa ahumda haiki pare nakoi ahumak hankro madi marai bakini kaisum sangda chairak piduna thamba tare ningthaugi wa tabada makoi ahum hankre lairaba chawba kaisum sangda pukro haina ningthauna yathang pirakpadagi manai singna kaisum sangda pusinduna thamkre matam asida ningthauna khalai aigi isa nupigi maraibak asibu khwaidagi lairaba nipa amagi nupi oigani haina laibaki pandina haiki pare nipa asigi nungtigi sak thilnanbana sakna halage khalakle masai be ma kauthogle aduga hairei ipagi be ma
Nangi narai bakti na punsi asigi jumban bagi khongdarakpada yamna lairaba nipa amada soidana tholagadori haina leibaki pandina hai aduna handak lairaba nipa ama kaisum sangda thamliba sigi ayuki sak chara amom dangdi tattana nangna thilu aduna narai bakki nongdam adu sangna halasi wafam asi nahak yadaba yade maramdi ipa se nangna haiba khudimak yaduna lakiba natrao mapa ningthogi wadu tabada masai bemna ipa ibungo pabungna takpiriba adu namomsu injagani asum hainaduna yanare ayuki sagadaba matam jawrakladuna masai bemana lairabagi sanadaba sak insang puduna kaisum sangda thilakle matawasumna numit asidagi nongmuta kaidana masa ibemana lairabagi sak insang thilakki nongmadi atopa leibak amagi phamnaiba lusingba mana khongmi lanmi khara puraduna leibak asida thunglare mamai mako khangba ngamdaba saisu ama sanagi upu amada hablaga purai asumna leibak kayada saisu asi mamai mako khangba ngamlabadi aikoina leibak loipot kajage ngamdaba thoklabadi aikoida loipot kagadabani haiba marol iba chithi ama thela theladuna leibak koina lakpa kangbuni asumna lakpana kangbu sida loipot karakpa leibak tara sure hairaba kangbu singasi leibak asida thunglare haiba ningthauda pau tamlare ningthauna kangbu to kausiladana wafam kaya ngangnabadagi makoina lakpagi maram akupa maron khangle mamai thangda akhang ai oirabani haiduna thamliba ningthaugi pandit singsu saisu adu yengale kanamata haiba ngamdrabada ningthauna luchingbada haiki pare numit humnidang matam piu masi khangba ngamnanaba aisu aigi ireibak asigi miyoi kayada hangkige haiduna matam laure ningthauna angam mathau pumba kaukhale yengnai hanna adu pusaisu adu kanamatra mamai makok puthokpa ngamnadre maduda ningthauna pangan thona lan taunaba suyada karisu leitaba saisu asigi pakhongda ireibak asibu mingonda loipot kaduna mikha ponba tare khalle asumna awaba wakhanda chaba thakpa tumba yadana leire asigumba mapa ningthauna thawai nungaitaba wakhan phumbang aduna leibaduda ningthau majai be masu thamoi maithong langchinna thawai nungaitana kaisum sangda leiriba lairaba chawbagi sak thinba laklami wakhan nungaitana lakpadu ubada lairaba chawbana hanglagi ningthaugi masai be ma numit khudingi lairaba aigi sak thinbirakpa lakpa maithonga ngasigi maithonga iman manade pukningda karamba nungaitaba leibage natraga leibak asida awaba kari tarabage mi amana wahang hanglakpa kaubunina masai be mana tada kari hainabu paudamna sige aigi leibak asida atopa leibak amadagi mi kangbu khara thunglare makoina saisu ama purai saisu adugi mamai makok khangma ngamlabadi leibak asida loipot kage ngamdrabadi aikoigi leibakta loipot kabi gadabani haiba pakhong ama salare adugi damak thawai nungaitaduna tawbani asi hairaga sagadu thamle matang asida lairabana ngayak wakhan khallaga majai be ma adugi damak wabirugunu inung thauda hangat piu sana pungning nungaina leibiro sagluk mapung phana habiu madudi karisu leitaba wafamni ayhak phongjage haibiu aduga majai be manadi aibu sak chajau haiduna sak pubiragi ining thaunadi luk hadraga ainadi karamna sarugadage aisu ining thauna luk hadrima kai chajararoi asumne hek hairakle majai be mana tadadi numidang su sak chaba natte yamna waragani masi sabiro lairabana amuk hanna ibema pabungna hadrima kai aisu chajararoi haire wafam masi ining thauda yodaba yadre haiduna majai be ma adu thuna yangna lagle pau pumba chithadana mapa ning thauda tamlare itha thajadana lairabaduna soidana phongba ngamngani haibasida ningthaudu ngaklambadagi ningthauna manaisingda lairabani pado khudak asida purau hairabada ningthaugi manaisingna thuna yangna kaisum jangdagi lairaba laurure ningthaugi sanamangda yauraga lairabana ningthauda khurumjai lairababu ubada ningthauna hairiba wafam singasi achumbra hangki lairabana iningthau achumbani luk habiduna sana pungning nungaina pothaduna leibiu pakhong adu nanai aihak phongjage sana pungning wabiruganu karigumba nanai phomba ngamdaba thoklabadi nanaibu angang olhan birabasu pendaba leijararoi sana jathang lekha tahanjaroi lairabagi wadu tabada ningthaudu ngaktak tawi adu moinamak
pakhong phongba ngamgani tabada pungning khara nungairaduna haiki phare nahak soirarodra lairabana nanayena hangatsariba se laibaki iningthau amagi mafamdani ningthauna phare nangsu chaga du charo aisu charage soidanaba ukhan tawro hairamlaga ningthawado luk haba changkhre lairabasu chak chaba changkhre ningthauna luk haba loiraga ningthawgi jathang matungina hayengdi mireiba ki pakhong soidana phonglagani miyam pumnamak konungda hayeng kabiraglo asum haiduna sagon tongba nipa marina maigai marida paujen chenkhre nongale konungda mina phingau phauna tilare mireiba ki pakhong phonglagani mikha ponba tare khanaramba koklagani khanduna chatningdaba kayasu mahi mahi langladuna leibak miyam chona tilare matam oirakladuna ningthaugi manakta angam mathausing pumba karaktuna thaugan taurare lairaba nipa ado kauthokluro haina sana jathang tawkiduna lairaba adu laurure lairabaduna ningthaugi mangda changchilalaga ningthauda amadi leibak miyamda khurumle aduga hairai ningthau leibak ki angamba sona tinbire leibak miyamsu punbire mireiba ki pakhong ase nanai aina phongjarage tawbudadi iningthaugi sana mangda amadi leibak miyamgi bamangda aina phongjagadoriba asi chumlabadi chumle aduga chumdragana chumde lale haina achummada haigani haina numit tha male masi yengna wasak hanbiu natrabadi aidi angang ongadoribani asumna hangalle lairabagi wadu tabada mireiba ki masasingna miyam mamangda tholagle aduga wasakle achumbada haijagani haiduna matungda lairabana ningthauda hangali iningthau mapangan kanba nipan khak pinabiu ningthauna thunamak jathang pikhrabada nipan khak miyam mamangda thorokle lairabana haiki nipa marina miyamgi mayai asida lamama sangba komama tau lairabagi jathang matungina khudagaduda komadu tawre lemhoriba nipa mari aduda komase thananaba ising hayu haiduna isingna komadu thananaba hire lairabaduna sanagi upuda hapa saisu adu ningthaugi mangda leibadu laure aduga saisu adu komaduda thadare saisugi makokna makhada lupthare maton aduna ising mathakta tauduna leire lairabana maton thangba saisu adugi saruk aduda pairaga miyam mangda chingkhalle aduga ningthauda unsinduna iningthau pakhong phongba ngamle hairaki atopa leibaki luchingba aduna he ningthau leibak tarana phongba ngamlaktaba pakhong ase nareibaki mina phongle maram asina aikhoi pumba nafamda loipot kaba tare haiduna loipot kana naba waron inare leibak pumbasu harau mathoi kaduna mayumda nakre matungda ningthauno wakhan tawrai lairaba sigi mapandagi aigi leibak asi mikha polhodre mahak loksing singba mini mangonda aigi isanupi asi pidaba yadre mamangaida isagi maraibakta lairaba amada soidana thoklaragani haibadugusu mapa thoklare asi khaladuna manai singda lairabagi mama atanbidu kaurunaba dolai puduna chalu haujimak isa ibema asi nahaki isa nipada lohongba tare haina hayu haiduna manai thaki ningthaugi manai sing lairabagi mayum yaure ningthau manai lakpa ubada lairabagi mamadi nungsa thikibana sora phawba ningthina honba ngamdre aduga mabukta khalli isa aduna ningthaugi mafamda kari karamba aranba tawruduna isa ada natana aibusu kari dandi pigadoriba haiduna pangkapta kable isana aranba tawraga mamani haiduna aingonda maran piba yabra aibu kari ira leirabage asum haiduna prang chungduna kaptuna leire matamaduda ningthaugi manai singna adugi natte mana matum pangadoribani chalasi hairabada amuk hanna ki khraduna prang chungduna kable mayamgi maraktagi aha loiba amana tapna ingna gyan tana wafam chingdu hairabada mamaitangda lairabagi mamado bahap tarakladuna dolai mathakta kakale dolai puba makoi marina puraga konung jawragle mama laglabada ningthauna lairabada masa ibemaga makoi anido longbire aduga lairabagi mamabuna manem ibema haina miyamna ikai khumna biduna nungai jai phana panki lairabadusu maku ningthaugi laingak wayen jawduna miyamna khurumlaba miyoi ama oiduna wata padana nungaina panki wari singa sigidi matang asida losinjari miyamna wari asi tabiraga pota wari channel asibu like share amadi subscribe tawbiramu mathangda nungairaba wari ama muk pujarake mayambu thagachari